rekaman ini kita niatkan untuk mereka yang mengikuti tadarus, begitu juga untuk orang tua, untuk kita semua yang mengikuti khataman, yang mengikuti tadarus, begitu juga orang kita niatkan untuk orang tua kita semua, pasangan hidup kita, anak-anak kita, dan semua orang yang kita kenal atau mengenal kita, juga kita niatkan untuk seluruh umat Nabi Muhammad SAW, baik yang telah wafat atau yang masih hidup atau yang akan lahir, agar Allah Subhanahu Wa Taala mengampuni dosa-dosa kita semua, memaafkan kesalahan kita semua, mengabulkan semua hajat kita, menyembuhkan yang sakit di antara kita, menyelesaikan segala problematika hidup kita, melunasi hutang-hutang kita kepada Allah dan kepada makhluk Allah Subhanahu Wa Taala, membebaskan kita semua dari penindasan dan penjajahan orang-orang yang jahat, menyelamatkan kita semua dari bencana, malapetaka, musibah, kecelakaan di udara, darat, atau di air, menyelamatkan kita dari pencurian, banjir, tenggelam, kebakaran, bangkrut, pailit, menyelamatkan kita semua dari tanah longsor, angin yang merusak, gunung meletus, gempa, tsunami. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita semua rezeki yang halal melimpah tanpa susah dan kesulitan, rezeki yang menjauhkan kita dari siksa api neraka. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjauhkan kita dari kejahatan makhluknya, dari kejahatan setan, jin, dari kejahatan iblis, dari kejahatan binatang buas, dari kejahatan santet, dukun, tenung. Dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita semua sebagai walinya dan menyusulkan kita menuju kepada kedudukan para wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديا سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه ومداد عرشه ومداد كلماته. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتي يوم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأسرن به نفعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة
الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مقصدة في عمل ممددة الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماءون الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيبها حبل من مسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا ذا الجلال والجمال والإكرام والمواهب العظام ورضي الله تعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين وارضى عنا وعن والدينا وعن أمواتنا وعن مشايخنا وعن معلمينا وعن والديهم والحاضرين وجميع المسلمين اللهم افعل بنا وبهم من الجميل ما أنت أهله يا أرحم الراحمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اجعلنا ووالدينا ومشايخنا ومعلمينا ووالديهم والحاضرين وجميع المسلمين من عبادك الصالحين المفلحين المنجحين الفائزين البارين الناعمين الفرحين المسرورين المستبشرين المطمئنين الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا من الذين حفظوا للقرآن العظيم حرمته لما حفظوا وعظموا منزلته لما سمعوا وتأدبوا بآدابه لما حضروا وأحسنوا جواره لما جاوروا والتزموا حكمه وما فارقوا وأرادوا بتلاوته وجهك الكريم والدار الآخرة فقبلت من هم وأورثتهم الدار الآخرة اللهم انفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وجعلت الفصيحة العربية لسانه فقلت يا أعز من قائل سبحانه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه اللهم وأوجب لنا به الشرف والمزيد وألحقنا بكل بر وسعيد واستعملنا بالعمل الصالح الرشيد إنك أنت الحميد المجيد
اللهم وكما جعلتنا به مصدقين ولما فيه محققين فاجعلنا يا ربي يا الله بتلاوته منتفعين وإلى لذيذ خطابه مستمعين ولأوامره خاضعين وبأمثاله معتبرين وعند ختمه من الفائزين واغفر اللهم لنا واغفر اللهم لنا واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ووالديهم والحاضرين وجميع المسلمين آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين صدق الله العلي العظيم وصدق وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ومولانا وخالقنا ورازقنا ووارثنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتخبين وعلى جميع الملائكة والنبيين والمرسلين إن ربنا حميد مجيد الحمد لله الذي حمد في الكتاب نفسه واستفتح بالحمد كتابه واستخلص الحمد لنفسه وجعل الحمد دليلا على طاعته ورضي بالحمد شكرا له من خلقه الحمد لله بجميع محامده الموجبة لمزيده المؤدية لحقه المقدمة عنده المرضية له الشافعة لأمثالها ونسأله أن يصلي ويسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بأفضل الصلوات كلها وأن يحبوه بأشرف منازل الجنان ونعيمها وشريف المنزلة فيها يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه وعلى آله يا كريم اللهم إنك أحضرتنا ختم كتابك الذي عظمت حرمته وجعلته مهيمنا على كل كتاب أنزلته وقرآنا أعربت فيه عن شرائع أحكامك وفرقانا فرقت به بين حلالك وحرامك وكتابا فصلته لعبادك تفصيلا ووحيا أنزلته على قلب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بالحق تنزيلا وجعلته نورا تهدي به من ظلم الضلالة باتباعه وشفيعا لمن أنصت بفهم التصديق إلى استماعه وميزان قسط لا يحيف عن الحق لسانه وضوء هدى لا تخبئ الشبهات نور برهانه وعلم نجاة لا يضل من أما قصد سنته ولا تنال يد الهلكة من تعلق بعروة عصمته يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه وعلى آله يا كريم اللهم فإذ بلغتنا خاتمته وحببت إلينا تلاوته وسهلت على حواش ألسنتنا حسن إعادته فاجعلنا يا ربي يا الله ممن يتلوه حق تلاوته ويرعاه حق رعايته ويدين لك باعتقاد التصديق بمحكم بيناته ويفزع إلى
الإقرار بمتشابه آياته والاعتراف بأنه من عندك لا تعارضنا الشكوك في تصديقه ولا يختلجنا الزيغ عن قصد طريقه يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه وعلى آله يا كريم اللهم وكما جعلت قلوبنا مذللة بحمله وعرفتنا منك شرف فضله فاجعلنا يا رب يا الله ممن يعتصم بحبله ويأوي من الشبهات إلى عصمة معقله ويسكن في ظل جناح هدايته ويهتدي ببلد إسفار ضوئه ويستسبح بضوء شعلة مصباحه ولا يلتمس الهدى من غيره يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه وعلى آله يا كريم اللهم وكما نصبته علما للدلالة عليك وأنهجت به سبيل من نزعته إليك فاجعله وسيلة لنا إلى أشرف منازل الكرامة فاجعله وسيلة لنا إلى أشرف منازل الكرامة وسببا نحوي به النجاة في غربة القيامة وسلما نعرج فيه إلى محل السلامة وذريعة نقدم بها إلى نعيم دار المقامة يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه وعلى آله يا كريم اللهم واجعله لنا في ظلم الليالي مؤنسا ولأقدامنا عن نقلها إلى المعاصي حابسا ولألسنتنا عن الخوض في الباطل من غير ما آفات مخلصا ولألسنتنا عن الخوض في الباطل من غير ما آفات مخرسا ولجوارحنا عن اجتراح السيئات زاجرا ولما طوت الغفلة عنا من تصفح اعتباره ناشرا حتى توصل إلى قلوبنا فهم عجائب أمثاله وزواجر نهيه التي ضعفت الجبال عن احتماله يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه يا كريم اللهم واجبر به خلتنا بالغنى من عدم الإملاك وسق إلينا به رغد العيش وخصب السعة في الأرزاق واعصمنا به من هفوة الكفر ودواع النفاق وجنبنا به الضرائب المذمومة ومداني الأخلاق حتى تطهرنا من كل دنس بتظهيره وتكفو بنا آثار الذين استسبحوا بنوره ولم يلههم الأمل فيقتطعهم بخداعه غروره يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه وعلى آله يا كريم اللهم
اللهم وكما أكرمتنا بختم كتابك وندبتنا إلى التعرض لجزيل ثوابك وحذرتنا على لسان وعيده أليم عذابك فاجعلنا يا ربي يا الله ممن يحسن صحبته في مواطن الخلوات وينزه قدره عن مواقف التهمات ويجل حرمته عن أماكن الوثوب عليه من المنكرات حتى يكون لنا في الدنيا عن المحارم زائدا وإلى النجاة في غربة القيامة قائدا ولنا عندك بتحليل حلالك وتحريم حرامك شاهدا وبنا على خلود الأبد في جنات عدن وافدا يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه وعلى آله يا كريم اللهم وسهل به على أنفسنا عند الموت كرب الصيام وعلى زلأنين إذا بلغت الروح التراب وتجلى ملك الموت صلى الله على نبينا وعليه وسلم لقبضها من حجب الغيوب وقيل من ران وذاف لها من ضعاف مرارة الموت كأسا مسمومة المذاق ورماها عن قوس المنايا بسهم وحشة الفراق ودنا منا الرحيل إلى الآخرة وصارت الأعمال كلائد في الأعناق وكانت القبور هي المأوى إلى ميقات يوم التلاق يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه وعلى آله يا كريم اللهم وبارك لنا في حلول دار البلاد وطول الإقامة بين أسباك الثرى واجعل القبور بعد فراق الدنيا خير منازلنا وافسح لنا بالقرآن العظيم ضيق مداخلنا ولا تفضحنا يا مولانا في حاضر القيامة بموبقات واعف عنا واعف عنا ما ارتكبنا من الحرام وارحم بالقرآن العظيم في موقف العرض عليك ذل مقامنا وثبت به عند اضطراب جسور جهنم يوم المجاز عليها زلة أقدامنا ونجنا به من كرب يوم القيامة وشدائد أهوال يوم الطامة وبيض به وجوهنا وبيض به وجوهنا وبيض به وجوهنا إذا اسودت وجوه العصاة في موقف الحسرة والندامة يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه وعلى آله يا كريم اللهم وأتل به صلاح ظاهرنا واحجب به خطرات الوساوس عن صحة ضمائرنا واغسل به درن قلوبنا وموبقات جرائرنا وانفي به وحر الشكوك عن سرق سرائرنا واجمع به متنايات أمورنا واشرح به صدورنا ويسر به أمورنا
وانصرنا به حلل الأمان في نشورنا آمين. وأتل به في موقف الساعة جدلنا وسرورنا يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه وعلى يا كريم اللهم واحفظ به عنا ثقل الأوزان وهب لنا به حسن الشمائل الأبرار واكفوا بنا آثار الذين قاموا لك به آناء الليل وأطراف النهار حتى توجب لنا به فوائد غفرانك وتحفى بوادي إحسانك ومواهب صفحك ومغفرتك ورضوانك يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا طهرنا بكتابك العزيز من دنس الخطايا وهب لنا الصبر الجميل عند حلول الرجايا وامنن علينا بالاستعداد عند حلول المنايا وعافنا من مكروه ما يقع به محذور البلايا يا كريم يا كريم يا كريم أتراك تغل إلى العناق أكفا تضرعت إليك واعتمدت في صلاتها راكعة وساجدة بين يديك أو تقيد بأنكال الجحيم أقداما سعت إليك وخرجت من منازلها لا حاجة لها إلا الطمع والرغبة فيما لديك منا منك عليها يا سيدي لا منا منها عليك بل ليت شعري أتراك تسم بين أدباقها أسماعا تلذذت بحلاوة تلاوة كتابك الكريم الذي أنزلته أو تدمس بالعمى في ظلم مهاويها أبصارا بكت إليك خوفا من العقاب وفزعا من الحساب أما وعزتك وجلالك ما أصغت الأسماء حتى صدقت ولا أسبهت العيون واكف العبرات حتى أشفقت ولا عجت الأسوات إليك بالدعاء حتى خشعت ولا تحركت الألسن ناتقة باستغفارها حتى ندمت ألا ما كان من زللها وعثارها فيا من أكرمنا بالتسليق على بعد أعمالنا من شواهد التحقيق أيدنا اللهم منك يا رب أيدنا اللهم منك يا رب أيدنا اللهم منك يا رب في هذه الساعة الشريفة المباركة المعظمة عند ختم القرآن بالعصمة والتوفيق يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه وعلى يا كريم اللهم وآنس وحشتنا بطاعتك يا مونس الفرد الحيران في مهامه الجفان وتداركنا بعصمتك يا مدرك الغريق في لجج البحار وخلصنا اللهم بلطفك من شدائد تلك الأهوال والأخطار وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي المختار وعلى آله الطيبين الطاهرين الأخيار صلاة يغبطهم بها من حضر الموقف يوم الدين وصل اللهم على آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين
وعلى آله وأتباعه وأشياعه من الموحدين وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى جميع الصحابة والتابعين وتابع التابعين من أول يوم إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله. وهب الله لنا ولكم ولوالدينا ولوالديكم ولجميع المسلمين سوالف الآثام وعصمنا وإياكم وإياهم فيما بقي من الأيام وتقبل منا ومنكم ومنهم الصلاة والقراءة والصدقة والدعاء والحج والصيام وأحلنا وإياكم وإياهم وجميع المسلمين برحمته وعفوه دار السلام ولا أرانا وإياكم وإياهم قبيحا بعد هذا المقام وتلقانا وتلقاكم وتلقاهم وتلقى ساداتنا وساداتكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين بالإتحاف والإجلال والإكرام والإعظام والإنعام وصلى الله على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وصحبه الخيارة البررة الكرام مصابيح الظلام أفضل التحيات والسلام وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Halaman 68. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarana bisyukril walidaini wal ihsani ilayhima wa hasana al ightinami birrihima wastina'il ma'rufi ladayhima wa nadabana ila khafdil janahi minar rahmati lahuma 'azaman wa ikbara wa awsana bit tarahumi 'alayhima kama rabbayana sighara. Allahumma farham walidina. Allahumma فارحم والدينا. اللهم فارحم والدينا واغفر لهم وارحمهم وارض عنهم رضا تحل به عليهم جوامع رضوانك ومواتن عفوك وغفرانك وتحلهم به دار كرامتك وأمانك وأدر به عليهم لطائف برك وإحسانك. اللهم اغفر لهم مغفرة جامعة تمحو بها سالف أوزارهم وسيئ إصرارهم وارحمهم رحمة تنير لهم بها المجع في قبورهم وتؤمنهم بها يوم الفزع عند نشورهم. اللهم تحنن على ضعفهم كما كانوا على ضعفنا متحننين وارحم انقطاعهم إليك كما كانوا في حال انقطاعنا إليهم راحمين وتعطف عليهم كما كانوا علينا في حال صغرنا متعتفين. اللهم احفظ لهم ذلك الود الذي أشربته قلوبهم والحنانة التي ملأت بها صدورهم واللطف الذي شغلت به جوارحهم واشكر لهم ذلك الجهاد الذي كانوا فينا مجاهدين ولا تضيع لهم ذلك الاجتهاد الذي كانوا فينا مجتهدين وجازهم على ذلك السعي الذي كانوا فينا ساعين.
أجمعين والرأي الذي كانوا فينا راعين أفضل ما جزيت به السعاة المصلحين والرعاة الناسحين اللهم برهم أضعاف ما كانوا يبروننا وانظر إليهم بعين الرحمة كما كانوا ينظروننا اللهم هب لهم ما ضيعوا من حق ربوبيتك بما اشتغلوا به في حق تربيتنا وتجاوز عنهم ما قصروا فيه من حق خدمتك بما آثرون به في حق خدمتنا واعف عنهم ما ارتكبوا من الشبهات من أجل ما اكتسبوا من أجلنا ولا تؤاخذهم بما دعتهم إليه الحمية من الهوى لما غلب على قلوبهم من محبتنا وتحمل عنهم الظلامات التي ارتكبوها فيما اجترحوا لنا وسعوا علينا والطف بهم في مضاجع البلا لطفا يزيد على لطفهم في أيام حياتهم بنا اللهم وما هديتنا له من الطاعات ويسرته لنا من الحسنات ووفقتنا له من الكربات فنسألك اللهم أن تجعل لهم منها حظا ونصيبا وما اقترفناه من السيئات واكتسبناه من الخطيئات وتحملناه من التبعات فلا تلحقهم منا بذلك حوبا ولا تحمل عليهم من ذنوبنا ذنوبا اللهم وكما سررتهم بنا في الحياة فسرهم بنا بعد الوفاة اللهم ولا تبلغهم من أخبارنا ما يسوءهم ولا تحملهم من أوزارنا ما ينوئهم ولا تخزهم بنا في عسكر الأموات بما نحدث من المخزيات ونأتي من المنكرات وسر أرواحهم بأعمالنا في ملتقى الأرواح إذا سر أهل الصلاح بأبناء الصلاح ولا تجبهم منا على موقف افتضاح بما نجترح من سوء الاجتراح اللهم وما تلونا من تلاوة فزكيتها وما صلينا من صلاة فتقبلتها وعملنا من أعمال صالحة فرضيتها وتصدقنا من صدقة فنميتها فنسألك اللهم أن تجعل حظهم منها أكبر من حظوظنا وقسمهم منها أزل من أقسامنا وسهمهم من ثوابها أوفر من سهامنا فإنك أوصيتنا ببرهم وندبتنا إلى شكرهم فأنت أولى بالبر من البارين وأحق بالوصل من المأمورين اللهم اجعلنا لهم قرة أعين يوم يقوم الأشهاد وأسمعهم منا أطيب النداء يوم التناد واجعلهم بنا من أغبة الآباء بالأولاد حتى تجمعنا وإياهم والمسلمين جميعا في دار كرامتك ومستقر رحمتك ومحل أوليائك مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين بسر الفاتحة تقبل مننا وجعلنا من عبادك العلماء اللهم مغفرتك أوسع اللهم مغفرتك أوسع آمين يا ربي بهم وبآلهم عجل بنسى
Terakhir ayat ke terakhir 74 ya. Oh 75 ya. Sekarang 76. Pada pertemuan yang lalu, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirobbilalamin. Secara khusus kepada orang-orang yang enggan menyambut panggilan perang Nabi Muhammad SAW dan para sahabatnya secara khusus ayat itu membahas ayat ini membahas tentang orang-orang yang enggan menjawab panggilan perang. Padahal dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala wal mustad'afina minar rijali wan nisa' wal wildan alladziina yaqulun rabbana akhrijna min hadhil qaryati dhalimi ahluha. Padahal banyak orang-orang mustad'afin yang dalam keadaan darurat memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka para mustad'afin itu keluarga mereka yang tertinggal di Mekah tidak bisa ikut hijrah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di Mekah itu dalam keadaan tertindas dan mereka menanti-nanti jalan keluar dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah Subhanahu wa taala bisa memberi jalan keluar itu tanpa sebab, tapi Allah ingin memuliakan Nabi Muhammad SAW dan para sahabatnya untuk menjadi jalan sebab terbebasnya orang-orang yang tertindas di Mekah itu. Nah, kadang-kadang Allah Subhanahu Wa Taala ketika mau memuliakan hambanya, Allah menjadikan hamba itu sebagai alat kebaikan di muka bumi, membebaskan orang-orang yang tertindas, menolong para mustad'afin. Kalau kita hidup memiliki kebiasaan menolong orang-orang yang lemah, menolong orang-orang yang tertindas, maka kita harus berbahagia, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Berarti kita dijadikan hidup di muka bumi ini sebagai alat kebaikan, sebagai penebar rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tapi sebaliknya, kalau kita hidup tidak memiliki kepekaan terhadap sekeliling kita, ada orang kelaparan kita tidak memperhatikan, ada orang yang tertindas hidupnya kita biarkan begitu saja. Ini namanya orang yang hatinya seperti batu, hidupnya tidak ada bedanya dengan benda mati. Tidak ada bedanya dengan benda mati.
kalau orang tidak bermanfaat saja sudah buruk. Orang yang tidak bermanfaat itu buruk, tidak ada gunanya dia. Ada dan tidak adanya sama aja, tidak ada gunanya. Nah, itu sudah buruk orang yang tidak bermanfaat. Lebih-lebih lagi orang yang keberadaannya menimbulkan masalah bagi orang lain. Setiap ada orang itu, pasti ada orang yang sakit, pasti ada orang yang dirampas haknya, pasti ada orang yang orang yang tidak suka dengan keberadaan orang tersebut, karena setiap dia hadir, dia menyakiti, lisannya menyakiti, tangannya menyakiti. Orang yang seperti ini nanti hidupnya orang ini menjadi ujian buat orang lain. Jangan sampai kita hidup jadi ujian buat orang lain. Kalau jadi ujian kita, orang lain kalau bersabar dari kita bisa dapat pahala. Tapi kita ini jadi ujiannya buat orang lain itu. Nah, untuk bilang dalik, nanti dosanya sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ada sebagian makhluk yang tercipta untuk ujian, menguji makhluknya Allah. Di antaranya yang paling jelas dan gamblang, iblis itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai ujian bagi orang-orang yang mau mencapai kedekatan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Di samping iblis ada pengikut-pengikutnya iblis. Nah, pengikutnya iblis ini bisa manusia, bisa dari bangsa jin. Nah, jangan sampai kita jadi pengikutnya iblis. Hidup di muka bumi ini sebagai ujian bagi orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di mana tempat, dalam segala kondisi, jadilah kita termasuk orang yang menolong mustadafin sebagai sarana tangannya Allah Subhanahu wa ta'ala untuk membebaskan orang dari keterpurukan, dari penindasan. Ini secara khusus ayat ini turun perintah bagi Nabi Muhammad dan sahabatnya untuk membebaskan orang-orang yang di Mekah, yang tertinggal di Mekah. Tapi secara umum ini perintah untuk seluruh umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berada di rumah kita, kalau sebagai suami berarti ada yang harus dilindungi, istri dan anak-anak. Jangan berada di rumah sebagai penindas. Pertama, jangan sebagai penindas. Kalau suami itu datang satu rumah ketakutan semuanya. Ini orang yang akhlaknya buruk. Atau di atas setelah itu jangan hidup egois. Maunya masalahnya yang diperhatikan, masalah pasangannya tidak diperhatikan, masalah anak-anaknya tidak diperhatikan. Maunya satu rumah memperhatikan masalah dia. Ini orang tidak ada manfaatnya. Kalau dia sebagai suami tidak ada manfaatnya. Kalau sebagai istri yang tidak ada manfaatnya. Kalau sebagai anak yang tidak ada manfaatnya. Pokoknya saya yang diperhatikan, orang lain tidak usah diperhatikan. Nah, jadi apa yang harus saya lakukan? Kamu kalau ada di rumah kamu sebagai suami, ya suami yang bermanfaat untuk pasangannya dan untuk anak-anak. Kalau sebagai istri, ya seperti itu, istri yang bermanfaat untuk suaminya, istri yang bermanfaat untuk anak-anaknya. Kalau sebagai anak juga seperti itu, anak yang bermanfaat untuk orang tua. Di dalam rumah tangga itu nomor satu. Kalau kita di rumah tangga tidak bisa menerapkan konsep ini, di luar sana semakin susah kita bisa menerapkannya. Nomor satu di dalam rumah tangga kita sendiri. Orang-orang yang lemah harus kita tolong. Orang yang lemah itu tidak harus tertindas secara letterlock seperti itu ya. Orang yang lemah itu bisa juga orang yang punya problem hidupnya tidak bisa keluar dari masalah itu. Ini kita bahas secara umum. Kita mengambil pelajaran dari ayat ini. Nah, setelah keluarga kita, tetangga kita, kerabat kita, tetangga kita,
kemudian seluruh umat manusia. Setiap kita melihat ada orang yang tertindas, apapun agamanya, apapun rasnya, ya kita harus menolong. Kita harus menolong orang yang tertindas. Ada orang diperlakukan tidak adil, ya kita harus menegakkan keadilan. Sama seperti itu Rasulullah SAW tidak pandang bulu. Tidak pandang bulu. Bahkan di dalam fikih itu ada peraturannya sendiri. Kalau umpamanya orang non-muslim rumahnya dicuri, yang nyuri orang muslim, ya dihukum. Bukan mentang-mentang muslim kita harus bela muslim. Ini sama-sama muslim, kita bela muslimnya. Itu keadilan tidak ditegakkan. Kalau pencurinya orang muslim, ya orang muslim itu harus dihukum. Itu ajaran Islam. Coba kita bayangkan, dalam riwayat Sayyidina Ali bin Abi Thalib, pada saat dia sebagai khalifah, dia sebagai khalifahnya, satu ketika dia melihat baju perangnya dia itu ada di tempatnya orang Yahudi. Dia sebagai khalifah, ya, baju perangnya dia ada di rumahnya seorang Yahudi. Berarti ini Yahudi maling ini. Hilang baju perangnya, tidak ketemu. Dia melihat baju perangnya ada di rumahnya orang Yahudi. Kira-kira kalau sebagai penguasa bagaimana? Habis itu. Udah kirim pasukan, rebut, selesai. Tapi ini dia seorang pewaris Nabi Muhammad SAW. Dia mengadukan Yahudi tadi ke hakim. Prosedur, sesuai dengan prosedur. Padahal kalau dia mau rampas begitu saja, wah mudahnya luar biasa. Dia mengajukan ke hakim tuntutan. Apa tuntutannya? Baju perang saya diambil sama Yahudi. Tidak main hakim dia, ya. Padahal dia penguasa pada saat itu. Akhirnya dipanggil Yahudi tadi, dipanggil oleh hakim. Kemudian hakim menanyakan kepada Yahudi, betul kamu mengambil baju perangnya? Oh enggak, itu baju perang saya. Kata hakim, bagaimana ini katanya baju perang dia? Kata Sayyidina Ali, saya tahu persis itu baju perang saya. Kata hakimnya, karena dia tidak mengakui itu, berarti kamu harus punya saksi. Harus ada buktinya itu baju perang kamu. Ini padahal khalifahnya nih, ya. Harus ada buktinya, ada enggak buktinya? Kata Sayyidina Ali, saya tidak punya bukti dan tidak punya saksi, kecuali anak saya, Hasan dan Husain. Kata hakimnya, kamu kan tahu persaksian anak kerabat itu tidak diterima, karena bisa jadi memihak itu yang menuntut, ya kan? Jadi kesaksian anak itu tidak diterima, berarti kamu kalah dalam tuntutan. Padahal dia sebagai khalifah, ya. Berarti kamu kalah. Diterima oleh Sayyidina Ali. Keluar Yahudi tadi tertegun melihat aturan Islam yang luar biasa, membela orang-orang yang lemah. Padahal dia salah ini, ya. Padahal dia salah, tapi aturan itu ditegakkan. Walaupun pada hakikatnya yang betul Sayyidina Ali, tapi karena tidak sesuai dengan hukum-hukum, tidak punya saksi, dia dikalahkan. Nah, itu nanti kembalinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi hikmah dari kejadian itu, Yahudi tadi tertegun melihat keadilan Islam membela orang-orang yang lemah, akhirnya dia bersyahadat. Masuk Islam, baju besinya tadi dikembalikan ke Sayyidina Ali. Betul, ini baju besinya dia. Akhirnya dia masuk Islam. Dan begitu juga sahabat-sahabat yang lain. Nabi Muhammad SAW sendiri yang mencontohkan kepada sahabat bahwa beliau SAW dengan kedudukannya yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala sebagai imam seluruh umat manusia. Bahkan bukan seluruh umat manusia saja, manusia dan jin. Imamnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu dengan kondisinya yang seperti itu tidak semena-mena. Di dalam suatu riwayat, Nabi pernah ketika mau berperang, sudah siap ini, peperangan sudah siap, barisannya sahabat sudah siap, musuh juga sudah, kabarnya terdengar sudah semakin dekat. Nabi Muhammad SAW kemudian berbicara kepada sahabat waktu itu.
sebentar lagi kita akan perang. Saya dan kalian mungkin tidak berjumpa lagi, kata Rasulullah SAW, setelah peperangan. Jadi sebelum kita melakukan perang, kita saling bermaaf-maafan dulu, kata Rasulullah SAW, bermaaf-maafan. Siapa yang ada salahnya, memaafkan. Kata Rasulullah, saya akan mulai. Ada enggak di antara kalian yang pernah saya sakiti? Mana mungkin Nabi Muhammad SAW menyakiti. Tapi pada saat semua terdiam, ada satu sahabat, saya lupa namanya siapa, dia bersuara, ya Rasulullah, saya mau menuntut. Siapa yang mau dituntut? Kata Rasulullah, kamu yang mau saya tuntut. Sahabat yang lain semua melotot semuanya, ya, marah ini ya. Tapi oleh Rasulullah diberi ditenangkan. Biarkan, ini urusan saya dengan dia, bukan urusan kalian. Nanti saya yang akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala, saya harus mempertanggungjawabkan apa salah saya kepadamu. Kata sahabat ini, kamu pernah ya Rasulullah merapikan barisan, kemudian kau rapikan dengan tongkatmu mengenai perutku, menyakiti perutku. Padahal enggak sakit itu perutnya. Jadi apa yang harus dilakukan? Kata sahabat tadi, saya akan menuntut balas. Saya balas perut kamu, saya sodok dengan tongkat. Wah, sahabat yang lain semakin marah ini ya. Tapi ditenangkan oleh Nabi Muhammad SAW. Tapi yang kita lihat ini, bagaimana Nabi mengajarkan membela orang-orang yang di bawah. Dengan kekuasaannya, Nabi itu menunjukkan sifat-sifat ilahiyah, sifat-sifat yang terpuji, rahmat, rahim, adil, Rasulullah SAW. Ya. Kata Rasulullah SAW, kalau begitu balas, ini tongkat saya, balas, sodokan tongkat itu ke perut saya. Kata sahabat tadi, kurang ya Rasulullah, apa yang kurang? Ini tongkatnya kamu tinggal kamu balas, selesai masalah kita. Kata sahabat itu, dulu waktu tongkatmu mengenai perut saya dalam keadaan telanjang tidak pakai baju. Jadi langsung kena ke kulit saya. Jadi apa yang harus saya lakukan? Baju kamu buka juga. Saya jadi balas langsung ke perut kamu. Dibuka bajunya oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga dalam riwayat sahabat itu melihat badannya Rasulullah SAW yang bercahaya ini ya. Dibuka bajunya di hadapan para sahabatnya Rasulullah. Sekarang balas perut saya sebelum perang terjadi. Sahabat tadi kemudian tegang semua ini kan. Sahabat tadi langsung meletakkan tongkatnya, lari menghampiri Rasulullah SAW, memeluk Nabi Muhammad SAW, dan membenamkan wajahnya di pusarnya Rasulullah SAW, di perutnya Nabi Muhammad SAW. Dibenamkan di perutnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kata sahabat tadi, ya Rasulullah, siapa yang mau membalas kamu? Kamu ini tidak punya dosa, tidak punya salah. Saya melakukan ini cuma siasat saja, supaya sebelum mati kulit saya ini bersentuhan dengan kulitmu. Sahabat ini mau cari berkahnya Nabi Muhammad SAW pakai taktik ya, supaya kulit saya bersentuhan dengan kulitmu. Kata Rasulullah SAW, kamu tidak akan disentuh api neraka. Habis itu perang, mati betul nih sahabat ini, mati sebagai syahid. Tapi kita lihat bagaimana Nabi ini mengajarkan kepada sahabatnya keadilan, membela orang-orang yang lemah. Sampai di dalam riwayat Nabi sendiri mengatakan, andai kata putriku Fatimah mencuri, aku potong tangan. Aku akan potong tangan. Padahal tidak mungkin Fatimah itu mencuri. Tapi menunjukkan bagaimana Nabi itu betul-betul menegakkan keadilan. Nah, kalau kita mau mencontoh sunnahnya Nabi Muhammad SAW, harus seperti itu. Bela orang-orang yang lemah. Kita melihat terutama laki-laki di rumah sebagai suami harus membela wanita-wanita yang ada di rumahnya, memperlakukan dengan baik, harus memperlakukannya dengan baik, harus menghormatinya, tidak menyakiti perasaan.
memberikan hak-haknya sebagai wanita. Berusaha, karena tidak ada orang yang sempurna. Nah, berusaha. Kemudian sebagai istri, sebagai wanita harus menghormati suaminya, mendudukkan suaminya sebagai pemimpin di rumah supaya terjadi sesuatu yang harmonis. Begitu juga sebagai anak harus menghormati orang tua, dan sebagai orang tua harus memperhatikan pendidikan anaknya, menyayangi anaknya, terutama masa lockdown ini ya. Harus lebih menyayangi anaknya, karena lockdown ini ketemu anak terus, belajarnya di rumah, biasanya terjadi hal-hal yang tidak menyenangkan. Ini ujian dari Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan sampai sebagai suami jadi ujiannya istri dan anaknya. Jangan sampai jadi istri sebagai ujiannya suami dan anak-anaknya. Jangan sampai sebagai orang tua jadi ujiannya anak. Ada orang tua yang hidup sebagai ujian anaknya, beban anak-anaknya. Nah, untuk bilang dari, jangan sampai kita jadi beban anak-anak kita. Jangan sampai juga sebagai anak jadi bebannya orang tua. Jangan sampai kita hidup ini dijadikan alat oleh Allah untuk menguji kesabaran makhluk. Jangan sampai, Allah. Jadi kita mohon sama Allah, hidup ini dijadikan alat sebagai penebar rahmat dan penolong mustadafin, orang-orang yang lemah. Jangan sebagai ujian buat orang lain. Dulu para aulia Allah subhanahu wa ta'ala gak ada yang menyakiti makhluk, sampai mendoakan keburukan untuk makhluk, ada enggak? Kalau terjadi sesuatu bagi orang yang mengganggu wali itu, terjadinya sesuatu itu bukan karena doa walinya itu, tapi karena Allah yang marah. Nabi Muhammad juga seperti itu. Kalau ada yang ganggu Nabi Muhammad SAW, Nabi tidak pernah mendoakan keburukan, tapi Allah yang turun tangan langsung, Allah yang marah. Nabi Muhammadnya tidak pernah mendoakan keburukan. Contohnya waktu Nabi Muhammad diejek, itu laki-laki yang mandul, laki-laki yang putus keturunannya. Nabi tidak menjawab cacian itu sama sekali. Turun ayat, inna a'tayna kal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka wal abtar. As ibn Wa'il itu mengatai Rasulullah SAW, itu laki-laki yang mandul, yang putus keturunannya. Turun ayat, hai Muhammad SAW, yang mengatai kamu mandul itu, yang mengatai itu sendiri yang mandul. Allah yang balas, bukan Nabi Muhammad SAW. Dan banyak di ayat seperti itu, Rasulullah tidak mengatakan apa-apa, tapi Allah yang membalas untuk Rasulullah SAW. Dan begitu juga para sahabat, begitu juga para aulia Allah SWT. Sayyidina Umar Mihdhar, disebutkan Sayyidina Umar Mihdhar ini salah satu ulama besar, wali, punya kedudukan tinggi di sisi Allah SWT. Allah subhanahu wa ta'ala disebutkan di dalam kitab, Allah ini sangat cemburu kepada orang yang menyakiti dia. Jadi disebutkan di dalam riwayat, kambing sama sapinya tetangga itu yang masuk ke kebunnya Sayyidina Umar Mihdhar langsung mati. Kambingnya orang ini masuk, tidak diperhatikan sama yang punya kambing, masuk ke kebunnya, mati di tempat. Burung ngambil buah-buahannya, ngambil gandumnya, mati di situ. Jadi banyak bangkai itu akhirnya di kebunnya itu, sampai akhirnya ribut satu kampung, datang semua, demo semua ke rumahnya Sayyidina Umar Mihdhar. Demo, wahai Syekh, jangan kau doakan kejelekan untuk kami semua, lama-lama rugi kita ini, ternak kita mati semua, kata dia. Kata Syekh Umar Mihdhar, kalau kamu tidak mau ternaknya mati, jaga, jangan sampai masuk ke kebun saya. Loh, kamu kenapa mendoakan keburukan? Kata Sayyidina Umar Mihdhar, demi Allah, lisan saya ini tidak pernah mencaci, tidak pernah melaknat, tidak pernah mendoakan keburukan untuk siapapun, tapi Allah yang marah kalau ada yang ganggu saya. Dia mengatakan seperti itu ya. Itu serem malahan ya. Orang yang diem itu gak balas itu malah serem. Yang balas Allah. Kalau ada orang dicaci balas nyaci,
itu biasa lah, cacian, dibalas cacian. Atau orang disakiti terus mendoakan keburukan, ya keburukannya, takarannya sesuai dengan doanya itu. Tapi kalau orang kita sakiti kemudian dia diem, gak balas, itu kita harus lebih takut. Harus lebih takut, bahaya itu orang. Sama seperti Nabi Muhammad SAW, gak pernah balas. Tapi kita kalau gak balas jangan, saya gak mau balas biar nanti lebih sakit ya. Ya itu sama aja itu, itu mendoakan keburukan gitu. Disakiti orang, saya gak mau balas, rasain nanti balas sama Allah. Nah itu sama aja, itu berarti mendoakan keburukan itu. Yang namanya gak balas itu, disakiti orang dia mendoakan kebaikan. Jadi sebetulnya tidak ada niatan di dalam dirinya untuk menyakiti siapapun. Kepada orang yang menyakiti, dia tidak punya niatan menyakiti. Apalagi kepada orang yang berbuat baik kepadanya. Dia akan membalas lebih. Akan membalas lebih. Nah, ini perintahnya Allah untuk memperhatikan mustad'afin. Sampai Allah memerintahkan sahabat dan Nabi waktu itu untuk mengorbankan jiwa mereka untuk demi orang-orang yang tertindas itu. Perang kamu, korbankan jiwa kamu untuk nolong orang-orang yang tertindas. Jadi orang berkorban untuk kebaikan itu tidak ada puncaknya. Tidak ada puncaknya. Kita mungkin baru mengorbankan uang seberapa yang kita korbankan. Ini sahabat dan Rasulullah SAW, jiwanya mereka korbankan, ikut perang demi membela orang-orang yang tertindas atas perintah Allah SWT. Dan ini ajarannya, ajaran Islam. Nah, di dalam ayat ini disebutkan, alladzina amanu yuqatiluna fi sabilillah. Orang-orang yang beriman, nah, tapi yang harus garis bawahi, diulang-ulang terus nih ya, yuqatilun, yuqatilun, mereka orang-orang yang beriman berperang, tapi perangnya fi sabilillah, di jalannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan di jalan hawa nafsunya, bukan di jalan egonya, bukan di jalan kepentingan dunia, bukan di jalan kelompok, bukan di jalan partai, bukan di jalan apa-apa. Di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia tidak mungkin berperang untuk kepentingan nafsunya. Nah, kembali lagi. Kembali lagi Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Suatu ketika pernah mau membunuh satu orang dalam peperangan ini ya. Waktu mau dibunuh, orangnya tergeletak. Sudah tergeletak, tinggal dibunuh ya. Diludahi wajahnya Sayyidina Ali. Sudah mau mati, lagi ngeludahi lagi ya. Dia tidak minta ampun, tidak mau masuk Islam. Diludahi wajah Sayyidina Ali. Harusnya tambah matinya cepat gak ini? Cepat matinya. Nah, tambah nikmat itu bunuhnya. Balas sekalian. Tapi Sayyidina Ali ini waktu diludahi, sudah diunuskan pedangnya, tinggal ditusukkan. Waktu diludahi, dia gak jadi bunuh, masukkan lagi pedangnya ke sarungnya. Ditinggal. Yang mau dibunuh ini juga bingung, kok gak jadi bunuh malahan. Dia mengharapkannya dibunuh ini sudah. Karena sombongnya dia. Terus akhirnya ditanya oleh seseorang, kamu sudah posisinya tepat sekali, kenapa kamu gak jadi bunuh? Kata Sayyidina Ali, saya takut tadi waktu saya mau membunuh pertama kali fisabilillah, tapi ketika dia meludahi saya takut, cuma takut gitu ya, tapi tidak terjadi gitu ya, saya takut membunuh saya ini kecampuran emosi, kecampuran hawa nafsu saya. Kalau sudah kecampuran emosi itu sudah bukan fisabilillah lagi, walaupun di jalan yang benar. Tapi membunuhnya dia sudah tidak di jalan Allah lagi, tapi di jalan memuaskan emosi. Nah, berapa banyak orang Islam sekarang ini mungkin niatnya baik, tapi ketika dia melakukan hal-hal untuk menegakkan kebenaran, bercampur baur dengan niat-niat duniawi, bercampur dengan emosi, bercampur dengan ego, bercampur dengan kepentingan-kepentingan duniawi, sehingga perbuatannya itu tidak ada yang sampai ke Allah dan memperparah kondisi orang Islam. Karena niatnya bukan di sabilillah.
Kalau niatnya fisabilillah, enggak mungkin tanpa emosi. Orang kalau niatnya fisabilillah, begitu orang tergeletak, mau dibunuh, kemudian dia mengucapkan syahadat, ya enggak jadi. Ada orang mau dibunuh, kemudian minta maaf, saya enggak mau ngulangi lagi. Bunuh, lanjutkan atau sudah selesai? Selesai. Karena sifatnya Nabi Muhammad itu pemaaf. Sifatnya Nabi Muhammad mengambil dari Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pemaaf, Maha Pengampun. Kalau ada orang minta maaf, selesai, dimaafkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ada satu sahabat mau bunuh satu musuh di peperangan, baru mau dibunuh ini musuh, asyhadu alla ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Pura-pura kan pada sahabat ini sudah mau mati baru syahadat, lanjutkan dibunuh. Lanjutkan sampai ke telinga Rasulullah SAW, marah Nabi Muhammad SAW, panggil sama Rasulullah, sini kamu, betul yang terjadi ini kabarnya, kata sahabat ini, betul, dia sudah syahadat, kamu tetap membunuhnya, ya Rasulullah, itu pura-pura syahadatnya, kata sahabat itu, pura-pura supaya selamat dari pedang saya, kata Nabi, asyakok dagalbak, apa kamu belah dadanya sehingga kamu tahu apa isi hatinya? Kamu tahu isi hatinya, dia syahadatnya itu pura-pura atau tidak? Kita bisa tahu enggak hatinya lah. Berarti spekulasi. Iya kalau itu pura-pura, kalau betul. Kamu membunuh seorang Islam. Marah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita juga harus seperti itu. Harus berhati-hati hidup di muka bumi ini. Kalau mau nanti masuk surganya tidak ada sangkutan apa-apa, jadikan hidup kita ini untuk kebaikan orang. Kalau ada kesalahannya orang, sudah itu urusan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau bisa kita ingatkan, kita ingatkan. Kita ingatkan seperlunya, kalau dia nekat ya urusan dia dengan Allah Subhanahu wa taala, selebihnya kita hanya mendoakan. Jangan sampai ada sangkutan apalagi sama orang-orang yang di dekat kita. Karena nanti yang paling banyak terhalangi masuk surga, yang paling banyak menghalangi orang masuk surga itu kesalahan yang diperbuat oleh orang-orang terdekat. Orang terdekat ini kan sering ketemu terus setiap hari, salah terus, nyakiti terus setiap hari, nyakiti hatinya setiap hari, nyakiti, nanti di akhirat jadi musuh. Anak nyakiti bapak, bapak nyakiti anak, saudara nyakiti saudara, suami nyakiti istri, istri nyakiti suami. Nanti di akhirat enggak ketemu, lari. Di ayat kan disebutkan, yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Hari di mana orang lari dari saudaranya sendiri. Dulu waktu di dunia setiap ketemu saling merampas hak. Waktu di akhirat lari dia, nah mau ketemu, tahu ini kalau ketemu tuntut-tuntutan nanti di akhirat, sayang-sayang pahala saya diambil dia. Nah, bapak orang tua lari dari anaknya, anak dari lari dari orang tuanya, karena waktu di dunia urusannya banyak clash, banyak saling merampas haknya masing-masing. Begitu juga suami dan suami istri. Waktu di dunia pergi bareng, makan sate bareng, makan ini bareng. Di akhirat enggak mau ketemu, lari. Kenapa? Karena dulu waktu di dunia saling merampas. Jangan sampai kita melakukan hal demikian. Nah, kembali. Kalau Islam mengajarkan berinteraksi dengan musuh saat perang pun tidak boleh kita merampas haknya musuh. Saat perang pun kita tidak boleh merampas haknya. Di antara haknya, waktu bunuh tidak boleh disiksa. Tidak boleh disiksa. Kemudian anak-anak kecil, wanita yang di pihak musuh tidak boleh dibunuh. Rumahnya tidak boleh dibakar. Tempat peribadatannya tidak boleh dihancurkan. Pohon-pohon di sekitar itu, tempat mereka tidak boleh ditebang. Jadi orang Islam ini bukan orang barbar, bukan masuk ruangan belum meledak, hancur semua. Itu bukan ajaran Islam sama sekali.
Orang Islam itu tidak barbar, tapi memperhatikan hak setiap makhluk Allah Subhanahu wa taala. Sebab kalau kita jaga nyawanya tidak mati, berarti dia itu masih ada kemungkinan bisa mendapat hidayah Allah Subhanahu wa taala. Karena Rasulullah itu menginginkan banyak orang masuk surga, bukan banyak orang mati masuk neraka. Nah, kalau kita zaman ini sekarang kebalikannya. Kita jadikan banyak orang sudah masuk neraka. Yang tidak sesuai sama kita, penggal kepalanya, selesai. Yang tidak sesuai sama kita, kita doakan keburukan. Mudah-mudahan mati ketabrak. Mudah-mudahan nanti mati. Mudah-mudahan ini. Jadi kita berarti bertentangan dengan Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad ini mau menjaring banyak orang masuk ke surga, kita mendorong banyak orang masuk ke neraka. Kalau kita mau ngikut ajarannya Nabi Muhammad, itu harus merasakan sakit. Mendem kita, harus sabar kita. Karena orang ini anehnya, orang ini diajak ke surga susah. Orang ini mau diajak ke surga susah. Kadang-kadang anak kita sendiri. Jangankan anak kita sendiri, kadang-kadang diri kita sendiri mau kita ajak ke surga itu susah. Diri kita sendiri mau kita ajak ke surga susah. Kalau kita lepas sedikit ke neraka, jalan. Gak pakai diajari langsung jalan. Mau diajak ke surga, beratnya luar biasa. Diri kita sendiri ini susah. Apalagi mau ngajak orang lain. Kalau kita terhadap diri kita sendiri harus sabar, kepleset lagi, bangun lagi. Apalagi ngajak orang yang ada di sekitar kita orang lain. Ya harus lebih sabar lagi. Itu jiwanya tidak kita miliki. Kita harus lebih sabar lagi. Yuqatiluna fi sabilillah. Kata-kata yuqatilun menggunakan fi'il mudhari. Fi'il mudhari itu bisa berarti sekarang. Kalau diartikan nanti, tidak mungkin. Nah, di dalam ayat ini, sebagian mufasir mengatakan kata-kata yuqatilun itu terus-menerus berperang. Perangnya tidak sekali. Jadi, orang-orang yang beriman selalu kontinu berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi, kalau yang dimaksud yuqatilun ini perbuatan yang terus-menerus dilakukan, berarti yang dimaksud peperangan di sini tidak harus menggunakan pedang peluru. Harus melihat situasi. Situasinya harus menggunakan pedang, menggunakan pedang. Menggunakan senjata, menggunakan senjata. Situasinya dengan menggunakan dakwah atau memberikan informasi yang benar, ya kita juga harus menggunakan cara itu. Nah, sedangkan walladzina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut. Sedangkan orang-orang kafir dia berperang di jalannya taghut. Taghut itu jalannya taghut itu sebetulnya segala sesuatu selain Allah Subhanahu wa taala. Bukan untuk kepentingan Allah Subhanahu wa taala, termasuk di jalannya iblis atau di jalannya setan, itu jalan tauhid juga. Atau untuk kepentingan kedudukan, kepentingan harta, itu jalan tauhid. Orang-orang kafir berperang di jalan tauhid. Kalau kamu beriman, perangnya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang kafir ini dia juga yuqatilun, terus-menerus dalam keadaan berperang, enggak berhenti. Jadi ayat ini sebetulnya menjelaskan di dunia ini sejak mulai manusia ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai kiamat, perang antara kebaikan dan keburukan itu tidak berhenti. Pasti di dunia ini ada orang-orang yang di jalan Allah menyuarakan kalimat Allah Subhanahu wa taala, dan pasti di dunia ini ada orang-orang yang menyuarakan kalimat tauhid. Itu sudah sunnatullah dari mulai zamannya Adam sampai nanti kiamat. Kalau yang menyuarakan namanya Allah tidak ada, sudah tidak ada lagi, itu berarti tinggal nunggu waktunya matahari terbit dari barat. Sudah habis ceritanya dunia ini. Jadi supaya kiamat itu tidak terjadi dalam waktu dekat, jadilah kita orang-orang yang menyuarakan kalimat Allah. Selagi ada orang-orang yang menyuarakan kalimat Allah, memberi nasihat,
Nasihat sekarang tidak harus di atas mimbar, bisa melalui media sosial. Kalau memberi nasihat itu, jadikan manusia ini mengetahui nilai-nilai yang baik, budi pekerti yang baik. Bukan memberikan nasihat yang dimaksud ini menjadikan orang was-was. Ada sekarang broadcast zaman sekarang ini kiamat tinggal 4 tahun lagi. Manfaatnya apa sih, Pak? Orang jadi was-was, bingung. Loh, ini maksudnya biar beribadah. Belum tentu orang itu ibadah, malah jadi selimutan terus dia. Was-was. Pergi ke psikiater kalau orang itu enggak kuat imannya, bisa jadi stres ya. Jadi kamu jadi nakut-nakuti bukan berdakwah ini. Atau berdakwah menyampaikan berita yang tidak jelas asal-usulnya. Itu bukan bisa dilihat, enggak ada manfaatnya sama sekali. Jadi kalau mau berdakwah, sampaikan nilai-nilai Islam yang baik, akhlak. Sampaikan ajaran tauhid supaya orang itu kuat ikatannya dengan Allah Subhanahu wa taala itu seperti apa. Mamanya sering-sering bertafakur, sering-sering zikir, itu ajaran yang bagus. Jangan masuk ke dalam lingkup politik sama sekali. Kalau kita sudah mulai masuk ke masalah politik, kita sudah mengotori tangan kita, sudah bukan kepentingan bisa dilihat lagi. Termasuk urusan COVID. Tidak usah urusan sama COVID. COVID ini obatnya dari Cina. COVID ini A, B, C. Ini adalah apa namanya? Konspirasi. Urusan dari kamu ini dari mana? Kamu tahu? Ong setiap hari di rumah kok urusan konspirasi tahu? Dari mana? Tidak usah ikut-ikut. Tidak jelas berita itu. Nanti kita mengotori tangan kita dengan hal-hal yang tidak jelas. Kalau berita itu tidak benar, kita ikut menyebarkan sesuatu yang dusta. Dan kalaupun itu benar, bukan tugas kita urusan itu. Bukan tugas kita. Sudah, kita ini urusan dengan hati, dengan ilmu, baca khatmul Quran, baca tafsir, baca hadis, kemudian usaha bagaimana semampu kita mengamalkan apa yang kita pelajari. Kalau mau fisabilillah seperti itu. Sebab kalau kita urusan terlibat dengan politik, nanti orang yang ada di sekitar kita ini pintarnya pintar politik, tidak tahu agama. Coba tanya, rukun wudu berapa? Tidak tahu dia. Tahunya capres nomor 1, capres nomor 2, pilkada nomor 1, pilkada nomor 2. Rukun wudu tidak tahu, setiap hari ngobrolnya itu terus. Buat apa kita menghabiskan waktu kita ngomong, ngobrol yang tidak ada faedahnya sama sekali. Tidak ada manfaatnya sama sekali. Urusan kita. Ada orang yang lemah di sekitar kita, kita tolong sesuai dengan kemampuan kita. Nanti kita dijadikan manfaat untuk kita oleh Allah. Itu caranya yuqatilu nafi sabilillah. Memerangi keburukan. Memerangi jalan tauhid di muka bumi. Kalau banyak sekarang orang yang perang untuk kepentingan partai dan golongan, kita perang untuk kepentingan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada tendensi apa-apa. Semua kita cintai, semua kita tarik masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Orang itu mau narik kita ke neraka, kita balas tarik mereka ke surga. Kita membalasnya dengan menarik mereka menuju surga. Semua orang kita doakan. Setiap malam angkat tangan, Allahumma di umat Sayyidina Muhammad, ya Allah, beri petunjuk kepada umatnya Nabi Muhammad. Allahumma di umat Sayyidina Muhammad, Allahumma aslih umat Sayyidina Muhammad, ya Allah, perbaiki kondisinya umat Nabi Muhammad SAW. Yang madhabnya apa dulu? Madhabnya apa aja? Yang agamanya apa? Semua agama kita doakan. Umatnya Nabi Muhammad itu orang Islam kok? Hah? Semuanya. Konghucu, Buddha, semuanya. Cuma itu ada umat yang tidak menyambut ajakannya Rasulullah. Kita jadikan mereka umatnya Nabi Hud. Yang beriman atau yang diadab juga umatnya. Yang diadab itu juga umatnya Nabi Hud, kasihan umatnya diadab. Nah, ini ada umatnya Nabi Muhammad yang tidak kenal Nabi Muhammad di sekitar kita ini. Banyak sekali. Kita doakan supaya Allah memperbaiki kondisi umatnya Nabi Muhammad SAW.
Faqatilu awliya asyaitan, kata Allah, perangilah wali-walinya setan. Wali-wali di sini maksudnya kawan-kawannya setan atau kekasih-kekasihnya setan. Ada walinya Allah, ada walinya setan. Nah, walinya setan ini perangi. Berarti yang diperangi bukan setannya. Nah, kata-kata awliya asyaitan berarti yang diperangi wali-walinya ini yang ada. Karena setannya kita tidak bisa memerangi. Setan itu tidak bisa memerangi kita sebetulnya. Jadi caranya dia memerangi kita mempengaruhi manusia supaya jadi walinya. Nah, kalau dia sudah, manusia itu sudah terpengaruh, manusia bisa memerangi manusia enggak? Manusia bisa memerangi manusia. Nah, kalau ada satu saudara kita, sesama manusia, jatuh cinta kepada setan, itu berbahaya. Karena setan punya pion untuk menyerang kita. Nah, jadi yang diperangi, wali-walinya setan. Orang-orang yang menyuarakan corongnya setan. Kita perangi. Dengan apa? Kita balas corongnya Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melawan ini. Nah, kalau kondisinya harus dengan pedang, ya harus dengan pedang. Jangan sampai kita kalah dengan wali-walinya setan. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan, inna kaidas syaitan kana dha'ifa. Sesungguhnya tipu daya setan itu, tipu dayanya lemah. Jadi setan itu sebetulnya lemah sekali. Setan itu tidak punya kekuatan. Allah ini menjelaskan ayat ini supaya kita ini tahu, tidak usah takut dengan setan. Setan itu sangat-sangat lemah sekali. Nah, nanti saya lewat om. Ini saya jelaskan sedikit ya. Setan itu umpamanya seperti kuman. Dia tidak bisa hilang. Setan itu tidak bisa hilang. Di mana letaknya setan itu? Ada di dalam badan kita. Dia bisa jalan di aliran darah, kata Rasulullah SAW. Syaitan yamsi majradam. Dia jalan di aliran darah kita. Kayak kuman setan itu. Dan di dalam riwayat yang lain, setan itu punya tempat di hatinya anak Adam. Punya tempat di hatinya anak Adam. Jadi dia seperti kuman yang tidak mungkin hilang. Kuman itu ada di dalam badan kita, tapi begitu antibodi kita ini lemah, dia menguasai kita. Kalau antibodi kita lemah, dia menguasai kita. Nah, setan itu seperti itu. Kalau anti rohani kita, bukan antibodi ini ya, anti rohani kita ini lemah, setan ini bisa menguasai kita. Tapi sebetulnya dia lemah. Kalau kita kuat, rohani kita kuat, dia itu tidak bisa berbuat apa-apa. Seperti kuman ketika body kita ini kuat, rajin minum vitamin, rajin makanan yang sehat. Kuman ini ada di dalam diri kita tapi tidak berkutik. Nah, sama seperti itu, setan juga seperti itu. Kalau kita tidak punya kekuatan rohaninya, lemah rohani kita, setan waktu itu menguasai kita. Menguasai kita dengan kelemahannya tadi. Menguasai kita. Nah, apa yang antibodinya spiritual, antibodinya rohani? Hanya satu, zikir. Jangan tinggalkan zikir. Siapa yang tidak ingat Allah, setan langsung datang. Terutama ini ya. Khusus wanita yang sedang dalam keadaan tidak sholat. Terutama wanita yang tidak sholat. Jangan tinggalkan zikir. Harus lebih banyak daripada waktu dia sholat. Sebab waktu sholat ada sholat. Waktu tidak sholat, jadikan waktu-waktunya sholat itu untuk berzikir yang lebih banyak. Nah, karena wanita itu ada libur sholatnya, dia itu paling mudah dikuasai oleh setan. Makanya kalau dia jadi walinya setan, jadi wali paling bahaya wanita ini. Jadi walinya setan yang paling bahaya. Makanya ada kakek sihir, ada enggak? Ada ya, nenek sihir.
Nenek sihir itu ada betul itu ya. Nenek sihir itu kalau sudah campur sama setan, na'udzubillah min dzalik, dia lebih kuat daripada laki-laki. Jadi setan itu bisa memanfaatkan kerusakan melalui wanita lebih besar daripada laki-laki. Itu sebabnya dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, kaidah syaitan kana dha'ifa. Tipu dayanya setan itu lemah. Tapi di ayat yang lain Allah menyebutkan inna kaidakunna, sesungguhnya tipu dayamu hai wanita sangat besar. Tipu dayanya setan lemah. Tipu dayanya wanita sangat besar. Itu sebetulnya surat Yusuf. Di surat Yusuf, jangan marah dulu ya. Ini ada penjelasannya. Maksudnya bukan wanita itu merusak seperti setan, enggak. Tapi wanita itu punya power, punya apa namanya, dampak merusak jika dia sampai dicuri oleh setan. Punya dampak yang sangat merusak karena setan itu lemah. Wanita itu tipu dayanya bisa digunakan oleh setan besar sekali. Itu sebabnya Rasulullah SAW juga bersabda, ma taraktu lakum fitnatan asyaddu minan nisa. Kata Rasulullah, aku tidak meninggalkan bagi kalian sebuah fitnah yang lebih berat daripada perempuan. Itu artinya bagaimana ini maksudnya? Maksudnya perempuan itu bisa jadi alat untuk merusak. Jadi perempuan ini harus bisa lebih menjaga diri daripada laki-laki. Bukan loh dibedakan kita, enggak. Justru karena kekuatannya wanita ini lebih daripada laki-laki. Wanita ini kan sangat aneh. Dia ini lemah, tapi sebetulnya di dalam kelemahannya itu dia lebih kuat daripada laki-laki. Tapi laki-laki itu kebalik, badannya lemah, risih, dalamnya rapuhnya luar biasa. Dilambaikan, wanita melambaikan tangannya langsung jatuh dia. Padahal badannya kuat. Tapi mau merayu wanita susahnya luar biasa. Dia lebih punya apa namanya, kuda-kudanya lebih kuat daripada laki-laki. Itu makanya wanita itu kalau di depan laki-laki ajnabi yang bukan keluarganya, bukan kerabatnya, tidak boleh meliak-liuk, bicaranya tidak boleh manis-manis bicaranya, justru harus tegas. Kalau sama suaminya manis-manis, ini sekarang kebalik, suaminya tajam. Itu ada di situ, itu di sini, sama orang lain. Oh iya, silakan. Fitnah di mana-mana, terjadi fitnah di mana-mana. Kamu mestinya kalau yang lemah gemulai itu sama suami kamu, sama orang lain harus tegas. Sampai di dalam fikih itu disebutkan kalau bicara sama laki-laki lain harus singkat dan suaranya tidak boleh lembut, harus diberatkan sedikit. Nah kalau sekarang pakai telepon ke orang, umpamanya dia nerima telepon, yang telepon laki-laki harus bahasanya yang singkat dan suaranya jangan sampai lemah lembut, harus diberatkan sedikit. Nah itu sebagian ahli tafsir mengatakan seperti itu. Bagian yang lain ada yang mengatakan ini inna kaidakunna azima, ini tidak ada kaitannya sama setan tadi. Kalau setan itu yang bicara Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya tipu dayamu setan lemah. Tapi kalau urusan wanita ini Allah menceritakan kejadian Yusuf yang bicara tipu daya wanita itu besar, itu bukan Allah tapi suaminya Zulaikha. Nanti dilihat itu surat Yusuf itu, waktu Zulaikha mencoba menggoda Yusuf, kemudian lari Nabi Yusuf ini sampai di depan pintu dibuka, ada suaminya Zulaikha. Nah mana ini fitnah kan, akhirnya marah ini suaminya, padahal dia cinta suaminya ini sama Yusuf. Manggil satu orang yang bijaksana, gimana ini, siapa yang salah? Karena Zulaikha ini langsung, ini Yusuf ada maunya terhadap saya. Kata Yusuf, enggak, siapa yang salah? Kata orang bijak ini, kalau bajunya Yusuf itu robek bagian depan, yang salah Yusuf. Ini orangnya luar biasa ya pelajarannya.
Kalau yang robek bajunya Yusuf itu yang bagian depan, berarti yang salah Yusuf. Istrimu ini dizalimi. Tapi kalau yang robek bajunya Yusuf yang bagian belakang, berarti yang salah istrimu. Itu ada di Al-Qur'an ya. Kudda min duburin. Kalau yang sobek itu di bagian belakang, berarti Yusuf lari dikejar sama dia. Yang nakal istri kamu. Ternyata dilihat yang robek bagian belakang bajunya Yusuf. Terus suaminya bilang itu. Sesungguhnya tipu dayanya wanita itu berat. Nah, sebagian mufasir mengatakan ini tidak ada kaitannya dengan setan. Karena yang ngomong ini suaminya Zulaikha gitu ya. Tapi diambil pelajarannya juga bisa ya, diambil pelajarannya juga bisa. Pelajaran yang bisa kita petik dari ayat ini sebagai penutup, mari kita niatkan di dalam diri kita sekarang ini untuk berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tingkat pertama bagaimana caranya kita tidak merampas hak orang lain. Itu tingkatan pertama. Jangan sampai saya ini menyakiti hati orang lain. Itu tingkatan pertama. Kalau kita sekarang ini masih lisannya masih suka menyakiti orang, masih suka merampas barang orang, mulai saat ini tobat, niat di dalam hati kita, saya tidak mau merampas hak makhluk Allah siapapun, terutama yang ada di rumah. Kemudian nanti berikutnya ditingkatkan, saya harus bisa memberi manfaat kebaikan untuk semua makhluk Allah SWT. Jadi sarana kebaikan, berjuang di jalan Allah, bukan untuk kepentingan nafsu, bukan untuk kepentingan siapa-siapa, kepentingan ridhonya Allah SWT. Loh, saya sudah berusaha jadi orang baik tapi gak ada yang balas loh. Saya jadi orang baik, semuanya tetap jahat sama saya. Itu resiko. Kadang-kadang kita diuji sama Allah Subhanahu wa taala. Baik seorang istri baik sama suaminya luar biasa. Suaminya cuek. Melihat dia aja enggak mau. Atau bahkan menyakiti. Itu resiko. Jadi orang baik itu pasti enggak enak. Karena nanti enaknya nanti di akhirat. Ada yang jadi orang baik suami jadi baik sekali terhadap istrinya, terhadap anak-anaknya, tapi balasannya terhadap dirinya enggak baik. Begitu juga seorang orang tua baik terhadap anaknya, balasan anaknya enggak benar. Atau anak baik sekali terhadap orang tuanya, balasan orang tuanya enggak benar. Teman sama teman itu resiko jadi orang baik. Memang ujiannya di situ. Orang baik itu biasanya terlupakan. Dia diingat ketika sedang diperlukan. Waktu diperlukan dicari dia, telepon. Yang ditelepon nggak angkat marahnya ya. Padahal mau minta tolong ini ya. Ya mending saya telepon. Begitu selesai, problem selesai, hilang. Nggak ada yang apa. Terima kasih aja enggak. Nah, itu resiko jadi orang baik seperti itu. Rasulullah SAW juga seperti itu. Nabi Muhammad itu seperti itu. Hidupnya dia korbankan untuk semua kepentingan Allah Subhanahu wa taala, tapi itu nanti kita dapat semuanya dari sumbernya nikmat, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nanti kita kalau biasa seperti itu, punya sikap seperti itu, tidak peduli orang mau baik sama kita, mau jahat sama kita, yang penting kita memberikan manfaat kepada siapapun. Kalau kita biasakan hidup seperti itu, nanti kita dijadikan oleh Allah khalifah di muka bumi. Dijadikan kaki tangannya Allah. Kaki tangannya Allah itu walaupun tidak ada yang kenal Allah. Nah, manfaatnya apa kalau sudah dijadikan khalifah? Hidup kamu ini bakal diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, udah kamu tidak perlu semua makhluk. Orang yang diridhoi oleh Allah itu bukan orang yang suaranya didengar. Nah, atau masanya banyak. Enggak juga. Nabi Nuh pengikutnya cuma beberapa gelintir orang, tapi dia diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nanti panjangan ini. Jelasnya. Tadi apa namanya? Kena hatapan soalnya.
Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita, mengampuni segala kesalahan kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita termasuk mereka yang mendengarkan nasihat dan mewujudkan di dalam kehidupan sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Surah Al-Fatihah. يا ربنا اعترفنا بأننا اكترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغفر لكل حوبة واستر لنا الأوراق وأمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد تش الصحب والحمد لله في البدء والثناء سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والعالمين.